yang kedua, secara cepat sebelum kita masuk pada pendalaman yang kedua, tidak disebut manusia kecuali punya hubungan baik juga dengan manusia sekitarannya, bahkan kata Nabi, hati-hati, jika ada orang yang punya hubungan baik dengan Allah, tapi dengan manusia kurang baik, maka ini belum sempurna keimanan dan takwanya, ditemukan di hadis riwayat muslim, nomor hadis 5611, dikuatkan di Quran surah ketiga, ayat 133 sampai dengan 134, kata Allah Hei bergegas koreksi diri saya siapkan surga, berharap mendapatkan surga seluas langit dan bumi. Saya sediakan bagi orang takwa. rabbikum wal muttaqin. Siapa orang ini? wal wal 'anil nas. Yaitu orang yang mampu saling berbagi dengan manusia, mampu menahan amarah dan memaafkan kesalahan-kesalahan yang mungkin pernah terjadi di antara sesama manusia. Maka saya kira Pertama disebut baik sebagai insan hubungan dengan Allahnya baik, juga hubungan dengan manusianya itu sempurna. Jika ada salah satunya kemudian timpang, maka kata Nabi itu bisa menghambat dia masuk ke dalam surgaNya Allah Subhanahu wa taala. Paham insyaallah?